Voici Oh, qu'il est doux et agréable pour des frères de demeurer ensemble. Ce légendaire verset biblique du 133e psaume demeure unique à son genre, car il est le rappel typique même de l'amour véritable et de l'union sacrée des enfants de Dieu. Jeunes du Cameroun, frères et sœurs en Christ, Japais du monde entier, gloire soit à Dieu et bienvenue dans cette nouvelle édition Conférence Générale Foulassi Messa 2022. Seigneur Dieu Tout-Puissant, la jeunesse chrétienne t'appelle à son secours. Oui, cela fait exactement un an que les jeunes de ce très cher et beau consistoire, j'ai nommé Alfred de Bisso-Biabo, synode Monicam de l'Église presbytérienne camerounaise, se retrouvaient dans la paroisse de Ndoul pour les mêmes raisons. Revivons tous ensemble ces quelques clichés de cette édition. À tout de suite. Maintenant, Israël, que demande de toi l'Éternel, ton Dieu, si ce n'est que tu craignes l'Éternel, ton Dieu, afin que tu marches dans toutes ses voies, afin que tu sois heureux ? Voici, à l'Éternel, ton Dieu, appartiennent les cieux et les cieux des cieux. No Mvondo Nino, bac A4 espagnol, la jeune Ntcham Lisette, qui a le baccalauréat D. J'ai de l'argent. Que de beaux souvenirs, de joie et de fraternité cela a procuré. Ah, le goût de ça. Le Dieu Tout-Puissant a réalisé notre souhait de nous retrouver dans ce beau village de Messa pour une nouvelle édition de conférence générale. Ils ont émergé de partout, villes, campagnes, chargés de leurs sacs à dos, valises et provisions pour participer à cette conférence générale. Suivons quelques avis des jeunes. Seigneur Dieu Tout-Puissant, la jeunesse chrétienne t'appelle à son secours, car nous avons marre d'être jugés de tous les mauvais mots. Consistoire Ntem, zone Alpha, chorale paroissiale d'Angalé, Philadelphie. Paul a nga tile Timothée ajô ya na, te ye na môt a biase wo, amu ô ne mongo. Ve wa yiane bo ôyôp, a ngul nlem, bi biase bôt bete a kube wo môl ômbe. Bi biase Paul a nga kobe. Le mardi, tout d'abord, nous avons eu les filles de la zone 8 avec les jolies cabas, elles dansaient, elles faisaient les pas de danse exquis, les durs pas de danse, c'était bien, c'était bien. Et il y avait la nourriture le soir, c'était bon, c'était parfait. Bon, pour moi, la cérémonie d'accueil, elle était comme ça, malgré le retard. Les artistes se sont passés dans la nuit. On n'a pas pu bien voir les pas de danse de la zone 8. Bon, dans l'ensemble, elle était comme ça. Pas si parfaite, mais elle était là. La cérémonie d'accueil, les jeunes qui étaient habillés en pagne, avec des pas de danse traditionnels au rythme du tambour, du tam-tam, du balafon. Tout ceci a été vraiment très beau à voir. Je me dis que la zone 11 va une fois de plus cartonner parce que j'ai déjà écouté le chant d'animation. Il est absolument magnifique. Mais également, je tiens à souligner que la zone Alpha a un ndombolo qui est également très bien à danser. Nous avons également la zone 910, si je ne me trompe pas, qui a un patengé dont j'ai eu la chance de bouger un peu mon cou de rein. Et je crois que jusqu'ici, le Seigneur seul témoigne de tout ce que nous vivons de bien dans notre conférence générale Foulassi. On ne nourrit pas la poule le jour du marché. La conférence générale, nous la préparons pendant toute une année lorsque nous allons dans les CRS, ainsi de suite, pour venir clôturer à la conférence générale avec les différents concours. Donc, nous sommes venus étant vraiment préparés à la zone 23 et chercher à braver cela. Bon, pour moi, on s'est déjà préparé à attaquer la journée aux différents concours. Bon, ce qui est sûr, c'est qu'on va compétir et on est sûr de ce qu'on va faire. L'idée que j'ai de la conférence générale, c'est d'abord que j'ai confiance à ma zone. J'ai trop confiance à la 910 parce que je sais qu'on va remporter certains prix que nous ramènerons dans notre zone. Donc c'est pour cela que j'ai voulu voir pour ma première fois une conférence générale. C'est pour cela que je me suis apprêtée pour venir observer cette conférence et du coup ça m'a plu. Après la journée du mardi consacrée à la cérémonie d'accueil au culte d'ouverture, les journées de mercredi et jeudi ont été encore plus dynamiques, époustouflantes et chargées de concours. Georgina, notre reporter sûre, attend sur place. Gloire soit à Dieu, Georgina. Car Christ nous a rachetés, Christine. Merci beaucoup pour le relais. Il est exactement 10 heures et c'est la même heure que nous avons ici à Foulassi-Messa ce mercredi 26 juillet 2022. Cette journée a débuté par une méditation faite par la zone 23. Ainsi, elle continue avec les activités telles que les concours, les karaokés, concours cantiques et bien d'autres. Merci. Zone 8, candidat Dictée Amboulou. Qui ne dit mot ? Dictée Amboulou. C'est lancé. Beta betonti ya Shéol. Beta betonti ya Shéol. Point. Nous avons eu la zone 11 qui a fait son zouk machine que le temple a apprécié. Nous avons eu la zone 23 qui a son truc là. Nous avons la zone A, les animations vraiment. Toutes les zones se sont apprêtées vraiment pour venir à la conférence et selon l'ambiance est vraiment, ouais. Other activities went on on Thursday, like the Bible competition, music competition, even cultural festivities. But the most important part to retain from that day was a fantastic debate enrolled by the ex-president of Consistoire Alfred Bisso Biabou, Steve Nkane Zobo. More of the details on the following images. Dès lors, si nous voulons présenter les avantages dans ce domaine, nous allons du point politique, culturel, religieux et social. Sur le plan politique, la jeunesse, c'est le fer de lance de la nation. Donc, nous prônons le patriotisme. Et qui dit patriotisme parle du vivre ensemble. C'est le pourquoi l'exogamie, chez moi ici, est une priorité dans le fait qu'un jeune qui veut prôner le vivre ensemble ne fera pas de son choix seulement le jeune avec qui ils sont dans le même groupe. Je pense que les arguments que notre sœur vous a fait d'abord vôtres, n'est-ce pas ? Maintenant, pensez-vous que le mariage entre des peuples, par exemple, ou alors, comme on dit sur le plan religieux, entre deux religions, puisse vraiment donner une sécurité familiale, n'est-ce pas, à votre couple, à vos enfants ? Parce que nous savons que l'Église, la religion, c'est le dogme. Et chaque groupe religieux a, n'est-ce pas, ses pratiques dogmatiques. N'y aura-t-il pas de temps en temps des échauffourées entre certainement votre épouse et vous ? Sur la santé de la descendance. Vous croyez que nous allons nous limiter seulement dans le cadre de l'AJP ? Non. L'endogamie va entraîner une incidence dans la santé de la descendance. L'endogamie expose. Dans l'AJP. Je reviens justement sur vos propos. Jordi Hélé, c'est vous qui êtes. Je crois que j'ai mon temps de parole et je pense avoir encore 2 minutes. J'ai encore. Permettez que je chute. Je vous ai dit que je parle avec tout mon calme. Qui sont des maladies rien que pour les jeunes. Il vous a écouté religieusement. S'exogamiser, n'est-ce pas, favorise déjà les échanges culturels, favorise l'intégration. S'exogamiser évite l'inceste. Oui, je pense que le débat a été vraiment passionnant. Et il y a une conclusion, c'est que, Que ce soit l'endogamie ou l'exogamie, l'essentiel, ce sont les fondements du mariage, qui sont d'abord des valeurs d'amour, des valeurs de partage sur tout le point spirituel, physique, matériel, financier. Une fois que ces choses sont respectées, je pense que, que ce soit l'endogamie, que ce soit l'exogamie, ça marche, on est avec Dieu. Le mariage part d'un fondement. Il s'agit là d'un plan de vie que vous avez à deux. Le mariage étant une institution divine, nous savons ce sur quoi nous nous basons. Et lorsque nous regardons dans la Bible, il a été demandé aux enfants d'Israël d'épouser les femmes de l'Égypte. Pourquoi ? Parce qu'ils résidaient ensemble. Le psaume 133 continue par là en disant : oh, qu'il est beau ensemble. Est-ce que lorsque deux jeunes de la Japé se marient, que la jeune ou le jeune soit de l'Est et le jeune soit du Sud, comment on appelle ça, l'exogamie ou l'endogamie ? Là, c'est l'exo-endogamie parce que, en fait, là, ils sont de cultures différentes. Mais ça n'a pas d'influence. Pourquoi ? Parce qu'ils ont la même obédience religieuse. C'est-à-dire, ils parlent la même langue. Quand je dis même langue, ce n'est pas forcément le français, le bulu, le bassa et autres. Je veux dire, ils s'entendent. Il y a un climat de complicité qui se crée entre eux. Il y a un climat de confiance. Le premier fondement du mariage, c'est l'amour. Ce qui se passe avec les jeunes, c'est quoi ? Ce qui nous attire souvent, c'est le physique. C'est-à-dire le côté sexuel, n'est-ce pas ? On veut goûter. Rarement, on va vraiment parce qu'on a aimé l'être qui peut être notre conjoint, notre conjointe. On va donc parce qu'on est attiré peut-être par le faciès, par la belle brunette. Et une fois qu'on aura goûté, comme il n'y a pas les valeurs d'amour, automatiquement, ça va rompre. C'est ça la raison de ces ruptures à la va-vite, la Japé. La base à la Japé, c'est quoi ? C'est Dieu. Nous sommes là pour servir Dieu. Quand la base a foutu le camp, alors le reste va suivre. Si vous avez fait connaissance d'un frère de la Japé, qui est à la Japé avec vous, qui craint l'Éternel comme vous, je vous assure que votre mariage va marcher. Mais comme la crainte de l'Éternel a foutu le camp, ici on est là pour passer du temps et partir. Moi, je suis dans une relation qui est déjà à 8 ans et le mariage est en vue. Voulez-vous nous dire que nous sommes à la Japé pour chercher des relations ? On n'est pas là pour chercher des relations, on est là pour craindre, pour louer l'Éternel. Mais c'est l'Éternel, Dieu lui-même qui dit : cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ça peut être une récompense. Le Seigneur, après avoir vu ton travail, apprécié ton dévouement à la Japé, peut te gratifier d'un bon mari ou d'une bonne épouse. Mais tout part de ton comportement à la Japé et de ton comportement envers Dieu, de ton engagement spirituel. Ashley penche sur quoi, exogamie ou endogamie ? Endogamie. Merci. Merci. Ladies and gentlemen, Christians of the world, youth in Christ, whatever you are doing, wherever you are, it has been a pleasure for us to show you what happened here at Foulassi Messa. God bless you. Take care of you. Christine, back to you. A Yesus, bi ya wo kole, ô nga nambe nlem wom, a Tat. Wow! Lord is wonderful. Thank you, my dear, for this report. Avale te fe daa daa, bisae ya môs nkule wonga bi nga lôt mvo'oy. Bia a mebôk mesongan ye été abeñ abeñ. Bi tame ñong nlangan ye été, avale ésoe jam ya kalane bia de. Ngond a ye tio abeñ. Amu ma, me nga ti te fo'o mvo'oy, me nga mane fe wulu mvo'oy, me nga fe me kulu so a wulu mvo'oy. Bi nya mete ve na avale bi nga ti te mvo'oy, mvo'oy te kele fe ôsu a kuku bi ke fe je be mvo'oy été. Momo, a wo bo na ô mane ve jam éziñ nlô, na de me ke yen a kiti, é tem tem a tem tem ka ke kui. Ô nga via yen na jam ô nga bunisa a ke fe de le ô te via yen. Ô via tuman ve na, avole di bo buna bunan, de ô nga yen, nale na ma me nga wulu a ngond a ye tio a mvo'oy, bia bi nga be nyanga. Mam mesese me nga boban, bivôé ya mam mesese be nga bo me mbe fo'o nten nten. Nten bisoi melo, bisae bia wulu abeñ. Be bon be mam bezing Ba bo na mam me bote ke wulu, ma kômô ke ma yene. Par rapport à nouvelle a mane so bia, mam metye nyi na bia bi mina bia ke conférence générale zone 6, ve bi nga ve ateme na conférence générale a ke zone alph. Donc bôt be mam bete ba ndele. Mfa'a ya de ne nyi. Nge ôyô wa ye ke bi bia avale, nge bia ye ke beta mane buban kôn. Bia nyam te ve na mam me ke ma wulu mvo'oy, nale na évôvô ye bo. Bia bebién bi wulu mvo'oy, a fe na mam mesese me ke mvo'oy. Ma lôm keke ya nyoñ bia mbañ te na, a ne fo'o mbamba jam na mia te nyoñ bia, amu mbamba mbalane beyeñ, a ne jôm ya so ébotan. Nde meva'a ba ki va, bu me ja'o be na be ke ôsu a bo nalé. To'o fo'o na ba be ke ku na be tulane ve Nzambe évole na jam dina é mane be. Éyo te é kôlô be mis. Melebe me ne ve keke me ne na ésulan é nji bo na môt wia nye a nyoñ ésulan, a jô na ma ke ésulan, ésulan é ne jôm na bôt ba nyoñ. Amu nge ô jô na ma ma nyoñ, ô ji bo sûr na wé belane ésulan te éyoñ ka ne bôt. Bôt be ku na be fournir asu na ésulan é wulu mvo'oy. Owe, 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 owe. En dehors des évaluations, Bible, Japé, concours cantique et autres, voilà, les jeunes du consistoire Alfred Bisso-Biabaou prônent également le sport. Le sport et encore le sport. Les zones s'affrontent entre elles par élimination directe. Reprendre l'action aussi. Vas-y, vas-y. Mais nous rendons grâce à Dieu, on ne s'apprêtait pas à jouer, mais comme c'est le jeu, non, on n'a pas autrement. Mais là, je peux dire même ça comment, que la victoire ne peut pas rester dans la zone 8, mieux que ça part ailleurs. Donc, on ne sait vraiment jamais. C'est Dieu qui organise et c'est lui qui a tout arrangé pour que ça se passe comme ça. Parce que quand le match a commencé, on devait nous taper depuis, mais j'ai fait quand même les efforts. Moralement et physiquement, on s'est apprêté bien au campement. On s'est rendu, on a mis notre effort pour ce match, pour qu'on gagne, afin de remporter la victoire. Maintenant que vous êtes qualifiés. Comment est-ce que vous entrevoyez le prochain match ? Bon, pour le prochain match, nous comptons aussi gagner parce que je sais qu'on va gagner. Oh, là-bas, ça va, nous sommes comment ? Il faut aller faire avec l'arbitre, pourquoi ? J'ai le jeu avec lui. J'ai le nasa. Libérez le gardien. Libérez le gardien, on sort, on sort, on sort. Les gars, on repousse, c'est bon. Ça va, Yandok ? Ouais, c'est le but. Tire, tire là-bas. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Parti, parti. Laissez passer. Le match s'est très bien passé, juste qu'il y a eu quelques petits hors-jeux et c'est vrai qu'on avait une équipe compétente, mais l'équipe adverse a voulu basculer plus fort, mais on a seulement laissé. C'est pas parce qu'on était trop faible, mais on a seulement laissé. C'est pour l'année prochaine. Notre secret était basé au niveau de l'attaque parce que hier, on n'avait pas une défense. Mais le match d'aujourd'hui, nous avons eu une défense et une attaque. Je pense que c'était ça notre avantage pour gagner. Ça fait toujours mal de perdre, surtout face à une équipe telle que la zone Alpha. Mais en même temps, nous sommes d'abord là pour la gloire de l'Éternel et pour la fraternité. Il faut aussi noter que nous ne sommes pas très doués pour le sport. Donc nous avons fait ce que nous avons pu faire. Nous espérons que l'année prochaine, nous allons mieux nous entraîner encore et surtout mettre encore un peu de tonus dans notre dans notre jeu, quoi. Nos filles étaient très motivées aujourd'hui à jouer ce match. Nous disons à la zone 11 qu'elle n'a pas démérité. Elle méritait de gagner ce match, effectivement. Mais nous disons que lorsqu'il y a un match, il faut un vainqueur et un vaincu, donc ils doivent l'accepter ainsi. Nous sommes tous venus ici pour la gloire de Dieu, qu'on ne mette pas le cœur et les organes. Il n'y a rien de plus. C'est juste pour s'amuser, pour la gloire de celui-là qui est là-bas en haut. Juste les encouragements, je pense qu'avec le temps, elles vont s'améliorer. Félicitations à eux. Le kpem, le safono, le namowondo, la viande de brousse sous toutes ses formes sont les succulents menus que nous retrouvons au village. Comment se nourrissent nos jeunes à cette conférence générale en dehors du temple, comme dans ce restaurant derrière moi ? Place au Coin du Gourmet. Oh oui, version nationale, au rythme des Bolaza, au Cameroun, à toute la Japé, debout, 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 debout. On va danser, ah oui. La jeunesse du Cameroun, debout, debout, debout. Le repas de l'église doit être commun et intéressant et copieux pour tous les jeunes. Lorsqu'un jeune ne s'intéresse pas au repas, qui n'a pas de sous, il ne peut pas manger dehors. Mais alors, les repas du dehors nous intéressent plus. Du côté de la restauration, vous savez, nous vivons dans un contexte de crise alimentaire actuellement. Ne négligeons pas le fait que ailleurs on parle de crise alimentaire et qu'à la Japé, qu'on se substitue de ça. Non. Bon, sinon la paroisse Foulassi Messa fait de son mieux parce que les jeunes ont au moins deux repas par jour, ce qui permet de subsister, de vivre, de pouvoir s'alimenter. Ils n'ont qu'à faire avec. Mais lorsque nous voyons les jeunes dehors, ces derniers se régalent comme ils peuvent avec leurs propres moyens. Ils ne se plaignent pas. Ma ke yam mia sô den, a bibôbôlô ôlis. Den nye ma ke yam na ma zu kôan. Ma lôt mvo'e, ma yi nge conférence a te tabe un mois. Me ke ôsu a kôan bidi biam. Amu na ma jeñ mono mono a sikôlô Bong été. Donc, nge mia beta wo va 2 semaines, me yen mvai. Ah, ça dépend môt a kôan ma tsit, nge a wôé ngôm den me yam ngôm, nge a wôé ékôé me yam, é jôm ése ba so ma na me kus na me yam, me yam. En fait, les restaurants ambulants, on a eu de la viande de brousse, on a du poisson d'eau douce, on a même du poisson frais de la poissonnerie, on a les bandjas, on a des œufs, on a vraiment environ tout. Tout, sauf ce qu'on nous donne dans le temple. Dans ce fabuleux restaurant de Foulassi Messa, nous avons la viande de brousse. Tout à l'heure, moi, je venais de là, j'ai mangé le porc. Il y a le pangolin, il y a un peu de tout. Donc là-bas, ça nous ravive un peu l'estomac. Donc ça va, tout est bien. Bon, là-bas, quand même, c'est bien fait. D'après ce que j'ai mangé ce matin, c'était quoi ? La biche. Oui, c'était quand même bien fait. Sauce tomate. C'était très bien fait. Pas assez de cubes, pas assez de sel. Bon, c'était à mon niveau. Les prix ne sont vraiment pas abordables. Les prix ne sont pas abordables. Ça va de 500 à 600 et la quantité est vraiment très petite. Mais bon, au moins, ça fait quelque chose. Nous avons craint que, n'étant pas très loin de la ville, que nous soyons surpris de voir que les prix sont assez élevés. Mais aujourd'hui, je peux me permettre qu'avec 500 francs, un jeune ait un bon plat de nourriture. Et il ne se plaint pas d'ailleurs. Vous pouvez voir derrière moi, vous voyez, les restaurants sont pleins, sont abondés. Et ce n'est pas seulement ici, un peu partout ailleurs, les jeunes se ravitaillent et mangent très bien. 500, 600. Abim té. Bière a ne fo'o ane racine, a ne 800. Élare a ne 100 francs. Litre a ne 1500. Demi-litre a ne 500, 800, 600. Samedi 30 juillet 2022, cinquième et avant-dernière journée de notre conférence générale. Une fois de plus, les jeunes de notre consistoire seront évalués dans des jeux tels que la course à l'eau, la course à trois pieds, jeux Scrabble, Ludo, Mbala, élection Miss Master. Plus de détails avec notre reporter sur place. Ah oui, Christine, merci pour l'antenne. Effectivement, ici à Foulassi-Messa, les compétitions ont commencé. Nous sommes là au niveau du concours du meilleur bouffeur, du plus grand mangeur de notre consistoire. Et allons-y comme ça vivre cet événement en direct. Version nationale, au rythme des Bolanza, au Cameroun, à toute la Japé. Les différents compétiteurs des différentes zones, notamment la zone 4, la zone Alpes, sont en train de rivaliser d'adresse au niveau du meilleur mangeur. Et ce, jusqu'à présent, c'est celui de la zone 11 qui nous semble devant, parce qu'il ne lui reste que son bâton de manioc, son plat de haricots au pain et avec de l'eau étant déjà fini. Les choses évoluent ici très bien. Le candidat de la zone 11 est justement, mesdames, messieurs, chers frères et sœurs en Christ, en train de prendre les devants dans ce concours du meilleur mangeur. Oui, ça se passe, mesdames, messieurs. C'est ça la Japé, c'est notre mouvement. Nous faisons dans tout, dans la bouffe, dans l'élection Miss Master et dans les jeux de l'intellect, le Scrabble et bien d'autres. Nous sommes fiers de la Japé du consistoire Aba parce que depuis mardi, les jeunes sont disciplinés. Ils sont là parce que le temple est étroit, c'est pas facile de conserver les jeunes dans le temple, mais ils font les efforts de rester dans le temple, ils suivent les travaux et ils sont tellement bien habillés. Donc je suis très fière des jeunes de mon consistoire. D'abord, vous savez, dans la vie, le don, c'est Dieu qui donne le don. Je ne sais pas ce que je fais, mais c'est un don que Dieu m'a donné d'être stricte, rigoureuse, parce que même moi-même dans ma vie, il y a des choses que je ne fais pas, parce que pour être un bon leader, il faut prêcher par l'exemple. Donc, je me dis que c'est peut-être par rapport à ça. Et aussi, quand on travaille au civisme, il faut frapper la main sur la table, mais après, exhorter les enfants à être responsables, à être respectueux et rire même avec eux. Parfois, s'il y a un petit truc que tu donnes, ça fait que lorsque vous interpellez les jeunes par rapport à un problème, ils s'alignent et ils marchent. Ah oui, mesdames et messieurs, chers frères en Christ, après le concours bouffe qui vient de s'achever, nous voilà dans les coulisses pour les préparatifs de la danse patrimoniale, à savoir le Mengane. Nous allons comme ça dans les vestiaires voir comment les différentes zones, les différentes délégations venues de par le consistoire Faye-Messobi-Abourou se préparent. À tout de suite pour certaines interviews. C'est la magie. Ah, Nous vous l'avons promis, nous allons comme ça vers les différents vestiaires pour voir comment se préparent les compétiteurs pour le concours de la danse patrimoniale, à savoir le Mengane. Nous nous dirigeons comme ça vers la grandissime zone 11 qui est en train tout à l'heure là de revêtir sa tenue pour aller prester sur notre podium. Nous allons prendre les impressions et les avis de quelques jeunes pour savoir comment est-ce qu'ils ont préparé cette prestation. Ah oui, nous avons avec nous la coordinatrice de la préparation, gloire soit à Dieu. Car Christ nous a rachetés. Vous avez devant vous tout à l'heure toutes les autres zones du consistoire pour le concours Mengane. Comment se sont préparés vos poulains ? Bon, en fait, nous sommes bien préparés, nous avons un bon esprit, nous sommes très honorés, très fiers de représenter la culture de notre région. Vous voyez un peu. Donc, nous, la zone 11, elle est prête pour combattre, elle est combative. Merci. Ça fait un an que vous êtes là. Nous espérons et nous vous souhaitons une bonne chance pour la suite de ces évaluations, de ces compétitions. C'est très gentil, merci. Nous continuons, chers frères et sœurs en Christ, gloire soit à Dieu, continuons comme ça avec les autres zones pour les préparatifs du concours Mengan. Ça, c'était la zone 11. Ils disent qu'ils sont combatifs, ils sont prêts. Ça fait un an. On verra ce qui nous attend devant. B'ayen mvaé me nga yi, nge me nga ke nga'a ngon. Nge me nga bo. Wo te nane bongo ba dim mengan. Wo li ya, ô ne bie mvam. Me nga dim mengan. Bulu. Nde wa ti simsa ye bong bete ba te yem dim nge ki be nga be yiane yé. Ba yiane beta yé bia, be nji bi bia, ba dim ve abôk abe. Bia bo wa ke va asu mbamba nkobe te, bia simsa na nge mimbu mia zu Zamba a ye kanse wa ye bia yele mam me ne abui. Nge me beta kui. Amu melo me nga ke. Zamba a ye kanse na bi beta kui, bia bo wa ke va mamo. Oui, après ces brillantes prestations dans la danse patrimoniale Mangame, nous voilà arrivés présentement au niveau du ballet moderne. Et comme lors de la danse patrimoniale, nous allons une fois de plus nous diriger vers les différentes délégations, dans les vestiaires des différentes délégations, effectivement, pour voir comment elles se préparent par rapport à ce ballet. Et nous allons comme ça prendre l'avis de l'une des coordonnatrices de ce ballet moderne au niveau de la zone Alpha. Il s'agit en fait d'une jeune. Gloire soit à Dieu. C'est la jeune Ivana Bato de la zone Alpha. Bon, nous avons l'impression que dans ce groupe, c'est vous la coordonnatrice par rapport au ballet moderne à la zone Alpha. Comment vous vous êtes préparée pour aller affronter les autres zones de ce consistoire ? Bon, merci de m'avoir passé la parole. Bon, en fait, nous, on s'est bien préparé parce que on n'est pas venu blaguer, on est là pour gagner. Donc, on est là pour gagner. On s'est apprêté, on a fait le stage bloqué pendant 2 semaines. Et le stage bloqué s'est bien passé. Donc, en fait, on est là juste pour gagner. Donc, ça, merci. La zone Alpha, elle est là juste pour gagner. Et rien que pour gagner. Mesdames, Messieurs, chers frères et sœurs en Christ, nous vous promettons des étincelles. Retrouvons-nous sur le plateau. Marie-Solange Mozoué, Zulu, Bevina Maurice, Anyagma Jean-Claude. Mon ami, oh, tu vas quitter la Japé. Non. Amigo, oh, tu vas abandonner. Non. Parce qu'on te suit et pas mal de toi que tu vas abandonner. Non. Japé ceci, Japé cela, que tu vas abandonner. Non. Pourquoi ? Pourquoi ? La Japé est bon. Bonne. Japé is bon. Japé is good. La Japé est comme ça, comme ça, comme ça, là. C'est confirmé. Ah oui. Zambele. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Kimba Jamama. Au fond. C'est bon. Ah, mon ami, oh, tu vas quitter la Japé. Non. Amigo, oh, tu vas abandonner. Non. Parce qu'on te suit, on te malparle, que tu veux quitter la Japé. Non. L'église a trop de problèmes, que tu vas abandonner. Non. Pourquoi ? Pourquoi ? La Japé est bon. Bon. Japé is good. Comme ça. La Japé est comme ça, comme ça, comme ça, là. C'est confirmé. Zambele. Zambele. Abebuno. Maurice Goguet de papa. La France jusqu'aujourd'hui, oh. Choisis la vraie vie. Docteur Manaouda Malachie, le Mine Santé, le groupe Gospel Azur et les 11 te dit merci. Charles Ndongo, Amuke Balinga, le couple Elembutu, ACC. Nzambe wami, Nzambe wami, Nzambe wami, yeah. Nzambe wami, Nzambe wami, Nzambe wami, yeah. Mal de gorge, toux sèche, fièvre, difficulté respiratoire. C'est la maladie à cœur, bientôt le dos. Aïe, aïe. Comment, comment, comment ? Coronavirus, coronavirus. Après ces merveilleux pas de danse au niveau du ballet moderne, nous nous dirigeons comme ça vers l'atelier Scrabble. Cet atelier qui est un atelier de cogito ergo sum, où les jeunes sont appelés à rivaliser d'adresse au niveau de l'intelligence. Nous allons voir comment cela se passe là-bas. Les différentes zones ou différentes délégations sont représentées et c'est chaque jeune qui veut démontrer sa capacité intellect, sa capacité à découvrir des mots, à vous proposer des mots dans ce jeu de Scrabble. Ensemble, vivons cela. Mais ça, vagin, ça existe où ? Vagin signifie quoi ? L'ambiance qui est on ne peut plus chaude ici. Vous savez, là où plusieurs cerveaux, plusieurs intellects se regroupent, les choses chauffent. C'est chacun qui veut faire entendre son point de vue, sa connaissance. Mais nous pensons que seul le meilleur gagnera et seul notre Seigneur sera glorifié. C'est la même chose. Oui, chers frères et sœurs en Christ, après cette première partie, nous allons comme ça passer le micro au responsable de l'atelier Scrabble. Gloire soit à Dieu. Voilà l'atelier Scrabble qui vous est confié. Parlez-nous un peu de cet atelier. De quoi s'agit-il ? Qu'est-ce qu'il est question ? Qu'est-ce qu'on attend de ces jeunes ? Nous attendons de notre jeunesse de jeunes exemplaires qui écrivent le français, qui peuvent s'exprimer en français, qui nous donnent des mots qui existent. Nous, ce que nous pouvons dire, c'est qu'il y a la VAR dans toutes choses. Et le seul juge de tous ces concours, c'est celui qui est l'arbitre. L'arbitre et la VAR nous a montré qu'un mot existait et nous avons validé. Donc nous attendons de nos jeunes que ce soit des jeunes vaillants qui peuvent s'exprimer en français et qui peuvent écrire des mots français. Nous attendons de ces jeunes qui puissent s'exprimer en français. Nous osons croire que seule l'équité, l'égalité de chance à tous, qu'il n'y aura pas de, comme nous le disons souvent, de petites tricheries ou bien de favoritisme. Dans la vie, on dit que l'erreur est humaine. L'erreur peut venir de n'importe où et on fait avec parce que nul n'est parfait. Il n'y a que Dieu qui connaît. Là, c'est un jeu et nous voulons créer l'émulation, l'envie de vivre avec les jeunes et de vivre ensemble. Donc, on ne peut pas parler de tricherie ou de combine. Ce que nous faisons, c'est que nous essayons de faire que les jeunes soient ensemble et qu'ils puissent vivre ensemble. Merci, chers frères et sœurs en Christ. C'était le jeune Josito Feguer, responsable de l'atelier Scrabble. Malgré quelques couacs, malgré quelques petits problèmes, nous pensons que le meilleur a gagné. Et nous l'a promis, il nous a dit, pas de favoritisme, mais prenons à chaud des réactions. Il y a le marabout. Ah oui, gloire soit à Dieu, le jeune. Gloire soit à Dieu. Qui doit racheter ? C'est le jeune. Le jeune Jean-Cy, il est de la zone 11. Vos impressions après cette première partie du jeu Scrabble ? Il faut déjà signaler que les activités ou alors les jeux, les rencontres se passent assez bien, mais nous sommes confrontés à une réalité où on effectue un jeu sans règles. Et tout à coup, on ne connaît pas, on ne maîtrise pas les fonctionnements du jeu et tout ce qui va avec. Il n'y a aucune logique, aucun suivi, et c'est ce qui fait ce brouhaha que nous constatons là. Mais nous espérons que le brouhaha ne causera pas d'entorse à notre conférence générale et que cela restera dans l'esprit fraternel. Toujours, nous sommes fraternels, puisqu'à part ça, nous sommes d'abord unis en Christ, nous sommes des jeunes en Christ et nous allons demeurer en Christ. Donc, les jeunes du consistoire Alfred Bisso-Bliabout s'amusent dans l'esprit fraternel, compétissent dans l'esprit fraternel, concourent dans l'esprit fraternel. Ne les entendez pas crier, ne les entendez pas bavarder. Ils ne sont qu'en train de jouer. Il n'y a pas le feu à la maison. Aha, Mbolo. Bisô ye bi ne va. A te ya môs mardi, nde a nto môs samedi, mine be mi jale. Nde mia te kômôsan na mia nyoñ bisô ye aya? Bia te kômôsan ane bebuni ba nyoñ nsama bebuni bevok. Bia te kômôsan na bi nyoñ nsama bebuni wa zu kañ Nzambe mvôk ye ja dangan, Fulasi Mesa. Bi tabe mvôk, bi kañ Nzambe mvôk été, bi kanan fe mvôk été. Bi lôô na bisô bi ne mbe va ka abui, nlam ô ne mevakh été. Nale a tsini na nlam wa wulu mvôk été, ane nale. Nlam wa wulu mvôk, ô lôô bisô bia di kôn môs ôse, bia nen une alimentation complète. Be bo te ke tabe mevakh ya jôm ya di mam mese mvôk mvôk. Be bo te ke tabe mevakh ya ja jôm ya nyu é ne. Aha. Nde ésa, nde nlam Fulasi ô bô aya, mfa ya bete sulan wô? Mfa ya bete sulan, nlam ôse, é ja di na wé te kône na te ke Epeko, te ke Katolos, te ke bôt bese ya nlam ba nyoñ beyeñ avale da ô bô nya nya mvôk ye. A bia jaé na ô ke ôsu a tabe nale. Ya. Bia te fe kômô sili ésa nsili na, wo ane ésa bon, mba ane bon bôé. Sabe bisô. Melebe mevé ô ne ve bisô? Ya. Melebe me ne be ve, me ne na, wa yen bia bese na bia so Japé. Melebe me ne be ve, me ne na be ne keke ya kiti. Be dang ko Yesus woñ, be dang ko Nzambe woñ. Be yem na keke ya kiti be ba ye li édjié. A dang dang na ésa ba saé, é ne fe ésaé na ya amu mbunan ô di bo jôm é ne tsi bi. Ba yiane dzi bi a bo ésaé avale ane be yem na be bili ngum jôm ba song. Sa ke ve na be dang jô na ke bi ne bisô. Non, be bili ngum jôm ba song na avale se wa bo ô to ndoman. Ô simsane na jam te se ne fe ngul a ke wa ntian mejô nge wa bo ô te bo ésaé mvoé. Nous devons toujours montrer, toujours adopter l'éducation qu'on nous a montrée chez nous, parce que moi, depuis mon bas âge, nos parents nous ont appris qu'à l'église, on ne blague pas. Quand on vient à l'église, on doit être sérieux. L'église, ce n'est pas la blague, parce qu'à l'église, on prend soit la bénédiction, soit la malédiction. Donc, on doit toujours être bien à l'église, on respecte les aînés, parce que c'est ça le véritable secret même, c'est le respect des aînés. Et la paix, le désordre, le travail, l'injustice et l'amour fraternel. Et le péché a retrouvé le chemin du salut. Le chemin du salut. Le chemin du salut. Ah oui. À tout ceci, nous disons non, non, non. Plus d'hypocrisie, plus de jalousie, plus de division dans notre belle église EPC. Vivons tous dans l'amour. EPC, nous disons non, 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 non. EPC, la folie, plus jamais ça. Non, non, la sagesse abolie, plus jamais ça. Oui, oui, la sagesse, fruit de Dieu, conciliante, unie et ne divise pas. Est-ce que ça va ? S'il vous plaît, est-ce que ça va ? Allez, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Let's go. La justice opère une bonne nouvelle pour tout chrétien. Du salut pour tous ceux qui ont cru en l'Éternel notre Dieu. Que la musique est bien, la paix a sonné. Pour tous ceux qui ont cru en l'Éternel. L'heure de la justice et de la paix a sonné. Nous avons une mission d'aller partout dans le monde, annoncer la bonne nouvelle à tout un régalé. Allons-y, mes frères, levons-nous. Le salut est pour nous tous qui croyons en Jésus. Le salut est pour nous tous qui croyons en la paix. L'heure de la musique, de la paix a sonné. Encore. L'heure de la justice, de la paix a sonné. Oui, chers frères et sœurs en Christ, après cette ronde dans les différents ateliers, notamment le Scrabble et puis les vestiaires des jeunes où ils se préparaient pour la danse patrimoniale, nous voilà revenus dans la grande cour du temple EPC de Foulassi-Messa. Pour cette fois-ci, le chant concours sur le thème de l'année, nous avons notamment pour ce rythme le Zouk Machine. Nous avons là derrière nous la grande zone 8 dans sa prestation. Bien avant elle sont passées les zones Alpha, 23 et 4. Nous allons de ce pas nous diriger vers des jeunes, vers des villageois qui vont nous donner leur point de vue sur le concours qui est en train de se passer. Bon, en tant que responsable de la Fraternité chrétienne du consistoire Alfred Djosso-Biabou, nous avons quand même une nette satisfaction parce que nous sommes en train de réaliser les 90% déjà des activités programmées. Et le challenge, c'est que d'ici la tombée de la nuit, nous puissions finir avec cette kermesse. Nous apprécions déjà l'enthousiasme de toutes les zones, parce qu'il n'y a plus le complexe de zone rurale, zone urbaine. Et franchement, c'est Christ qui va gagner dans tout ça. Est-ce pour dire que nous ne parlerons plus de petites zones ou de grandes zones au consistoire Alfred Djosso-Biabou ? Ce complexe est dépassé depuis quelques années déjà. Nous sommes presque tous au même pied d'égalité maintenant. Il faudrait que les jeunes l'inculquent dans leur tête et puis s'apprêtent seulement pour affronter les autres dans la fraternité chrétienne. Les petites zones ont disparu à Djosso-Biabou. Maintenant, il s'agit des zones du grand et beau consistoire Alfred Djosso-Biabou, où il n'y a plus de zone 4 qui était une zone rurale, de zone 11 qui était une zone urbaine. Non, mais des zones qui viennent compétir, qui viennent prester, qui viennent rivaliser d'adresse. Chers frères en Christ, ça c'était le chairman Fraternité Jeune Donatien Bita. Nous allons de ce pas chercher un autre jeune, un jeune lambda, qui lui va nous donner son point de vue. Quelles sont vos impressions par rapport à la prestation des jeunes de tout le consistoire, par rapport aux différents concours et aux différentes compétitions ? Que pensez-vous de ce que les jeunes de Djosso-Biabou font ? De mon côté, je vois qu'il y a vraiment beaucoup de travail et j'apprécie déjà le travail que le grand consistoire et que les zones abattent. On voit vraiment que ça se passe bien et qu'il y a vraiment beaucoup du sérieux dans tout ce que nous faisons. Il y a beaucoup de sérieux dans tout ce que nous faisons au grand consistoire Alfred Djosso-Biabou. Il y a aussi beaucoup de sérieux dans tout ce que nous faisons à l'Église presbytérienne camerounaise. Cela se vérifie à travers cette grande conférence que nous abritons chez nous à la zone 8. Nous allons nous diriger vers celui-là qui n'est pas de l'Église presbytérienne camerounaise, qui cependant est un chrétien. C'est un responsable au niveau de l'Église, c'est un digne berger. Il est celui-là qui diligente les troupeaux d'une grande église catholique. Nous avons avec nous l'abbé Frédéric. Gloire soit à Dieu, monsieur l'abbé. On sent Jésus-Christ qui nous a rachetés. Oui, nous sommes enchantés de vous avoir parmi nous tout au long de cette conférence générale. Vos impressions, vos toutes premières impressions, de but en blanc, que pensez-vous de ce que la JAP du consistoire Alpha Bissot Biabou fait aujourd'hui à Foulassi-Messa ? Et la première impression qui se dégage, c'est que c'est des jeunes dévoués au service de Dieu pour l'évangélisation, pour la gloire de Dieu et pour le salut du monde, pour le salut du Cameroun, pour le salut de leurs frères. Ce sont des jeunes dévoués à l'œuvre du Seigneur. On ose espérer que l'Église catholique, qui est la mère des églises, parce que toutes les églises sont parties de là, pensez-vous un jour qu'il y ait un certain jumelage, un certain mélange d'activités entre l'Église presbytérienne camerounaise, l'EPC, et l'Église catholique, et que cela puisse concourir à la gloire du Seigneur ? Pensez-vous que cela soit possible ? Oui, le jumelage, c'est-à-dire les activités communes, oui, c'est possible et on a toujours fait cela parce que le plus important, c'est pas l'Église catholique, c'est pas l'Église protestante, mais c'est louer Dieu. Matthieu 25, jugement dernier, qu'as-tu fait de ton frère ? La question n'est pas ton frère qui est catholique, protestant ou musulman, c'est l'homme tout entier. Donc, ce que vous avez fait à l'un de ses plus petits, c'est à moi que vous l'avez fait. Et là, Dieu ne nous demande pas ce que vous avez fait à l'un de ces catholiques, de ces protestants. Nous sommes tous unis dans le sang de Jésus-Christ qui nous a tous rachetés. Le livre de Matthieu nous pose la question de savoir ce que nous avons fait de notre frère. Il ne s'agit pas du protestant, il ne s'agit pas du catholique, mais de ce que nous avons fait de notre frère qui est notre semblable. Et c'est l'enseignement que nous donne monsieur l'abbé aujourd'hui. Nous allons évangéliser notre frère. Nous allons l'amener à croire en notre Seigneur à travers les activités telles que celles des jeunes du consistoire Alpha Bissot Biabou. Nous allons maintenant, mesdames, messieurs, après ces différentes prestations au niveau du Zouk Machine, entamer avec l'élection de celle-là qui sera sûrement la plus belle fille du consistoire Alpha Bissot Biabou pour l'an de grâce 2022 et de celui-là qui sera le plus beau jeune, le plus bel homme de notre consistoire. À tout à l'heure pour l'élection Miss Master. Troisième position parce que Des studios CMC, F Record. Ah oui, merci. Merci, Jessica. Nous appelons la zone 4. En 2 minutes, votre speech. La paix soit à Dieu. Je me nomme la jeune Mikoko de la zone 4. Si je suis passée devant vous en cette soirée, c'est pour vous parler du thème de l'année choisi par l'EPC, à savoir, quels sont de la justice et de la paix. Ce thème a été choisi par l'EPC parce qu'il vous présente les faits réels que l'EPC a connus auparavant. Le premier passage des Miss tout à l'heure et des Masters s'est fait en tenue de la JAPE, la tenue de notre association. Cette fois-ci, le Cameroun ou bien la JAPE faisant dans le social, la JAPE du consistoire Alfred Bisso Bebou a bien voulu faire défiler nos Miss dans une tenue traditionnelle. Nous avons choisi pour cela au consistoire Alfred Bisso Bebou les tenues traditionnelles venant du Grand Nord. Nous allons comme ça de ce pas interviewer une des Miss qui, après avoir défilé en tenue JAPE, va passer tout à l'heure dans la tenue du Grand Nord. Elle est assise à côté de celle-là qui l'a modelée, sa monitrice, son coach personnel. Il s'agit tout simplement de la jeune Azor Jessica, candidate à l'élection Miss JAPE consistoire Alfred Bisso Bebou, édition 2022. Gloire soit à Dieu. Car Christ nous a rachetés. Vous êtes jolie dans votre tenue de Miss. Merci. Vous ressemblez aux nordistes. Dites-nous, vous prévoyez quoi maintenant ? On vous a vu en tenue JAPE. Quels sont les arguments que vous avez mis en œuvre maintenant pour votre passage en tenue traditionnelle ? Pour notre passage en tenue traditionnelle, nous avons décidé de mettre en exergue notre tissu pagne que nous avons accompagné de nombreux colliers. Ceci pour montrer la culture du Nord, plus précisément celle des Foufouldé. Nous allons également accompagner notre prestation d'un repas. Nous avons décidé de préparer une sauce gombo accompagnée d'un couscous de maïs et pour agréger le tout, un jus de foléré. Un jus de foléré pour étancher la soif des différents consommateurs de la nourriture du Grand Nord. Vous êtes candidate, vous compétissez, vous voulez gagner, bien entendu. Que promettez-vous aux jeunes du consistoire Alfred Bisso Bebou si vous êtes élue Miss ? Vous savez que la Miss est une personnalité. Que leur promettez-vous ? Alors, si je suis élue Miss du consistoire Alfred Bisso Bebou, je promets de continuer de mener une évangélisation digne à travers mon comportement, à travers ma décence et la dignité. Elle promet d'être une Miss évangélisatrice. Merci Jessica et bonne chance, qu'il plaise au bon Dieu que vous soyez la gagnante. Nous allons comme ça vers son master, celui-là qui l'accompagne, celui-là qui forme son binôme. Gloire soit à Dieu. Racheté. Gloire soit à Dieu. Racheté. Oui, vous allez vous présenter, c'est le jeune. Le jeune Essi Stéphane de la zone Alpha. Oui, le jeune Essi Stéphane de la zone Alpha. Tout à l'heure, vous avez défilé en tenue JAPE. Vous voilà maintenant dans le gandoura, la tenue du Nord. Félicitations d'abord pour cette merveilleuse tenue. Merci à vous. Quelles sont les armes que vous avez mises en œuvre maintenant pour gagner, pour peaufiner votre victoire dans votre tenue traditionnelle ? Déjà, deux mots. Si je suis élu master du consistoire, je ferai en sorte de faire un tour dans tous les consistoires et d'aider à ce que d'autres personnes puissent, comme moi, devenir demain des masters du grand consistoire Abba. Vous voyez, tout cet engouement qui règne autour d'eux, c'est parce que c'est la compétition et les jeunes de la zone 11 sont parés à la compétition. Gloire soit à Dieu, candidat master. Car Christ nous a rachetés. Que ressentez-vous aujourd'hui d'avoir été celui-là qui a été choisi par la grande zone 11 pour la représenter à l'élection du master du consistoire ? Je suis déjà très honoré du choix qui a été fait à ma modeste personne. Je suis également très heureux parce qu'il s'agit d'une première, voyez-vous. Et depuis mardi soir que nous sommes ici, nous nous amusons avec des chants, avec des jeux de fraternité. Nous rencontrons des jeunes venant de divers horizons, des jeunes venant de la Alpha, de la zone 8 et ainsi de suite. Je suis vraiment très ravi et très satisfait jusqu'aujourd'hui. Il est satisfait d'être choisi comme le candidat master. Bon, si vous êtes élu, vous savez, le master est une personnalité, c'est une image. Que promettez-vous aux jeunes du grand consistoire Alfred Bisso Bebou si vous êtes élu master ? Déjà, j'ai remarqué que être master d'une zone ne sous-entend pas forcément être le master du consistoire ou alors de de l'EPC tout entier. Moi, j'aimerais faire en sorte que le master de la zone soit le master de toutes les zones. Pour que lorsque je parte peut-être à la zone Alpha ou à la zone 8 ou à la zone 11, que je sois reconnu comme un membre de la zone Alpha, un membre de la zone 8, parce qu'il s'agit aussi de ça, de la fraternité. C'est pourquoi le thème de l'année le dit, l'heure de la justice et de la paix. Donc on promeut la paix partout là où on y va. Le vivre ensemble prôné par le master 11. Gloire soit à Dieu, à la miss. Christine Sarah Chété. C'est la jeune. Bezele Vini Cassandra. La jeune Bezele, candidate à l'élection Miss Alpha Bisobia Bou édition 2022. Ça fait comment dans le cœur ? Bon, être d'abord élue comme Miss de la zone 11, ça n'a vraiment pas été facile, mais avec le temps, j'ai assimilé et je pense que je peux faire mieux au niveau du consistoire. Elle dit qu'elle est prête, elle n'a plus peur. Depuis la mini-conférence 11, elle a senti comment c'est passé. Nous sommes là à Foulassi. Bon, vous avez vu l'ancienne Miss du consistoire. Elle est devenue aujourd'hui Miss du Synode. Troisième dauphine à l'élection Miss Japé nationale. Elle est devenue une image, une icône. Si vous aussi êtes élue Miss, que promettez-vous à ce grand consistoire à travers votre personnalité ? Bon, il est bien vrai que c'est un modèle, un très grand modèle, mais de mon côté, si je suis élue Miss du consistoire Alfred Bisobia Bou, la première chose sera d'abord de promouvoir la paix dans tout le consistoire, afin que tout le monde doit être avec un même cœur et afin que tout le monde doit se comprendre. Je pense que cela sera la première chose que je ferai. C'est un très bon couple parce qu'ils parlent tous de la paix, du vivre ensemble, de l'amour, de la fraternité. Mesdames, Messieurs, cette année, nous vous promettons des étincelles à l'élection de notre Miss et du Master. Nous nous dirigeons de ce pas vers la grande zone 910 qui elle aussi prépare sous la houlette du grand commissaire aux comptes du consistoire ses candidats à l'élection Miss Master. Gloire soit à Dieu, candidat Master. Car Christ nous a rachetés. C'est le jeune Velelinge Martial. Le jeune Velelinge Martial, candidat à l'élection Master. Qu'est-ce que ça vous fait d'être celui-là qui représente la grande zone 910 à l'élection Master du consistoire Alfred Bisobia Bou ? Tout déjà, c'est une fierté. Je suis galvanisé à travailler déjà chez moi. Et puis, lorsqu'on me choisit, je peux dire toute la zone compte sur moi. Alors, je me vois comme un représentant de la zone partout où j'irai. Je me vois comme celui-là, n'est-ce pas, qui porte la zone. Et pour cela, je fais de mon mieux. Je fais tout pour être parmi les meilleurs. Donc, c'est une fierté, c'est une joie. Et puis, ça m'encourage à aller de l'avant. Il va seulement aller de l'avant. Il va représenter la zone 910. Vous serez une image dans peu de temps, s'il plaît au bon Dieu. Que promettez-vous aux jeunes du consistoire Alfred Bisobia Bou si vous êtes élu Master ? Déjà, je le dis souvent, la Japé, pour moi, c'est d'abord l'ordre et la discipline. Pour cela, promettre des choses, des richesses, non, mais peut-être des valeurs. Je serai un modèle, un modèle à travers mon comportement, à travers mes attitudes. Je pense qu'à partir de cela, on pourra avoir une jeunesse qui est plus éduquée, une jeunesse plus responsable. Donc déjà, je promets ces choses-là, l'humilité, la responsabilité. Bref, je serai un modèle que certains pourront copier et puis vont permettre à notre consistoire d'évoluer. De très belles paroles qui nous promettent des lendemains meilleurs. Nous allons un tout petit peu déranger la bellissime candidate à l'élection Miss pour la zone 910. Elle est jolie. Good evening. Evening to you. Can I know your name? I am called Désirée Georgina Mvondo. Now you have been chosen to represent your zone for this election. What is your impression? According to me, my impressions are that if I will first start by saying that if I come out to be the Miss of Consistoire Alfred Bisobia Bou, I will teach or I will show the image like being an idol to all the other youths to take the good route, which means the dressing, the behavior, the punctuality, assiduity. In fact, for us to be youths that are voluntary in our country, Cameroon, we need to work hard for our country. And this must be done voluntarily, not by force. We just hope that you will be elected and good luck. Mesdames, Messieurs, chers frères et sœurs en Christ, elle promet que les habitudes vont changer au consistoire Alfred Bisso Biabou si elle est élue. Maintenant, nous sommes passés dans les vestiaires. Nous les avons interviewés. À tout à l'heure sur la piste. Voilà, mesdames, messieurs, chers frères et sœurs, après la grande zone 910, nous sommes aujourd'hui dans la zone qui nous reçoit. La zone 8 qui a comme coordonnatrice d'activité au niveau de l'élection Miss Master, le PPA 4, Olive Sinan, qui est accompagnée de celle-là qui est aussi le PP de la paroisse Obo Maranatha. Nous avons derrière nous le master qui est déjà prêt à défiler, qui est déjà prêt à compétir. Gloire soit à Dieu. Oui, c'est le jeune. C'est le jeune Kouma Martin. Kouma Martin, candidat à l'élection master dans ce consistoire. Qu'est-ce que ça vous fait d'être choisi par la zone 8 pour la représenter à l'élection du master ? Je suis vraiment content pour ce choix parce que je ne savais pas que je devais être membre candidat de cette élection master. Donc, je vais donner tout mon possible, le meilleur, pour que je sois master du consistoire, pour que notre, je vais dire, notre zone remporte celui-ci. Je vous remercie. Oui, il aimerait que sa zone remporte ce prix. Bon, vous serez élu. Vous allez devenir une personnalité. Que promettez-vous aux jeunes du consistoire Alfred Bisso Biabou si vous êtes élu master ? Ce que je promets aux jeunes du consistoire Abba, c'est de bosser, de continuer, de s'élever en avant, pour que notre jeunesse soit active. Les autres jeunes peuvent aussi le faire dans les jours à venir, ainsi qu'ils peuvent aussi remporter également leur... Le travail, le travail, toujours le travail, pour que Bisso Biabou avance. Bonne chance pour votre élection. Quelle beauté. Si nous étions à la zone 23, on aurait dit quelle beauté. Merci la Miss, merci. Vous allez remplacer par le vert. Merci. Lorsque nous demanderons Didier de laisser au lieu, nous passons à la présentation du maire. Remets ton chapeau. Présentation du maire ou du par la Miss. Là, nous avons les feuilles de foléré. Et les condiments ou les ingrédients que nous avons eu à utiliser étaient... Micro. De l'ail, le ginger, le piment, du cube et du sel. Nous l'accompagnons avec du couscous de riz. Riche en vitamines, en lipides, en glucides. Chers frères et sœurs en Christ, une fois de plus, gloire soit à Dieu. Nous voilà revenus de ce brillant et magnifique défilé pour l'élection de la plus belle fille et du plus beau garçon du consistoire Alfred Bisso Biabou pour l'an 2022. À présent, apprécions tous ensemble le concours chant patriotique qui a pour thème Bol. Sur la scène et derrière moi, ce sont les jeunes de la grande zone 8 qui vous font découvrir les merveilles de la chanson. Appel au volontariat. Cameroun. Chers frères et sœurs en Christ, gloire soit à Dieu. C'est un honneur pour nous, la communication du grand consistoire Alfred Bisso Biabou Japé, de recevoir celui-là qui aujourd'hui est notre guide spirituel, le révérend pasteur Mengeme Bono Herman. Nous l'avons aujourd'hui pour un entretien en tête-à-tête, pour une interview particulière au cours de laquelle il va nous donner ses impressions. Révérend pasteur, gloire soit à Dieu. Ka qui nous a rachetés. Ah oui, c'est un honneur pour nous de vous accueillir sur ce plateau aujourd'hui pour cet entretien particulier. Vous êtes nouvellement nommé au poste d'aumônier à la Japé. Quelles sont vos impressions depuis votre nomination concernant cette Japé ? Depuis que j'ai été conduit comme encadreur spirituel de la Japé du consistoire Alfred Bisso Biabou, mes impressions sont bonnes parce que la Japé est un mouvement au sein duquel j'ai toujours milité et j'ai toujours été avec les jeunes avant même d'être aumônier. Et depuis que je suis avec ces jeunes, je me sens en sécurité, je suis avec mes amis. Mes impressions sont tellement bonnes que je n'ai pas encore eu d'un mauvais souvenir ou alors je n'ai pas encore eu à faire face à une difficulté quelconque. Votre dernière conférence générale, c'était en tant que jeune, vous-même vous l'avez dit, parce que vous-même vous avez été jeune de ce grand consistoire. Bon, maintenant, dans votre nouvelle tenue d'aumônier, quelles sont vos impressions lors de cette première conférence générale en tant qu'aumônier Japé ? Ça va toujours dans le même sens, hein. Mes impressions sont toujours bonnes. Je suis là avec les gens avec qui j'ai toujours cheminé. Et il est bien vrai qu'en ce moment, j'ai changé de casquette parce que quitter le statut de jeune à celui d'aumônier. Mais intérieurement, je ne ressens pas trop de différence. Sauf que c'est le statut que j'ai maintenant qui me permet d'être un peu au-dessus. Mais je reste toujours le même jeune qui était à la Japé, mais avec une casquette d'aumônier maintenant. Et j'ai toujours eu de bonnes relations avec la Japé. Oui, vous restez toujours le même jeune Herman Joël Mengue. Vous restez toujours celui-là qui connaît les problèmes de la Japé. Justement, nous voulons aborder un point ou bien un sujet qui nous tient à cœur. Depuis que la Japé est Japé, elle pose des problèmes auprès du consistoire des aînés, notamment c'est vos homologues qui tiennent des réunions lorsque la Japé a ses assises. Bon, la Japé du consistoire Alfred Bisso Biabou voudrait savoir quel pourrait être votre apport en tant que nouvel aumônier auprès de vos homologues pour que les problèmes de la Japé soient réellement pris en compte par le consistoire des aînés. Qu'est-ce que la Japé du consistoire Alfred Bisso Biabou peut attendre de vous ? Déjà, à ce niveau, le problème que vous posez est tellement pertinent et nous avons déjà eu à plancher là-dessus au niveau du consistoire des aînés, à savoir, lorsque nous respectons nos textes, nous savons que lorsque une juridiction supérieure tient une réunion, la juridiction inférieure n'a pas qualité de siéger encore. Nous allons continuer. Vous savez, on ne peut pas construire un pays en un jour. Paris ne s'est pas fait en un jour. On va toujours continuer à interpeller les uns et les autres. Et il faut déjà savoir que tous mes collègues n'ont pas été à la Japé et ne prouvent pas d'intérêt là-dessus. Il faut déjà le savoir. Mais nous allons les amener à comprendre que la Japé est une association, tout comme l'ACF et l'ACH. Alors, il faut respecter les réunions de la Japé. Et avec l'appui du Conseil des aînés, nous allons prendre des résolutions assez fermes pour que, lorsque la Japé tient ses réunions, que d'autres réunions inférieures aux réunions de la Japé ne puissent se tenir pour le bien-être de tous et pour l'ensemble de notre consistoire. Nous osons croire que ces promesses, ou bien les fruits tiendront les promesses des fleurs. Parce que depuis que la Japé est Japé, elle souffre franchement de ces discriminations. Mais vous avez dit tout à l'heure que vos collègues n'ont pas tous été de la Japé. Il y a certains aumôniers qui sont passés après, avant vous. Certainement, vous les côtoyez. Quelles peuvent être les relations que vous entretenez avec vos différents prédécesseurs ? Ça veut dire les aumôniers qui ont été là bien avant vous. Quelles sont les relations que vous entretenez avec eux aujourd'hui ? Non pas en tant que pasteur de l'église presbytérienne congolaise, mais en tant qu'aumônier Japé du consistoire Alfred Bisso Biabou. Vous savez, l'une des thèses de la théologie lucanienne, c'est la rupture et la continuité. Je suis dans la perspective de la continuité. Ce que mes prédécesseurs ont fait, je ne peux que continuer afin que lorsque je ne serai plus, celui qui viendra après moi puisse continuer également. Alors, cela me permet de dire ce que je peux dire à propos de mes prédécesseurs. Et ceci, avec les deux derniers, on a toujours de bonnes relations. Encore que je prends beaucoup Je reçois beaucoup de conseils venant d'eux. Je les côtoie, je leur demande parce qu'ils ont été avant moi, ils savent un peu, ils ont l'expérience de ce groupe. Et lorsque je suis en difficulté, je les contacte, je leur demande ce qu'il faut faire et ils m'ont toujours apporté des conseils constructifs. Révérend pasteur Herman Mungue, c'est un honneur pour nous. Nous vous remercions et nous vous disons bonne conférence et que l'avenir nous dise vraiment ce qui nous attend. Merci aussi, que le Seigneur vous accompagne dans votre mission et qu'il vous inspire davantage pour continuer l'œuvre à laquelle vous avez été appelés. Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint ? Celui qui a les mains innocentes, le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge, qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la miséricorde de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent ta face, de Jacob. Portes, élevez vos linteaux, portes, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire ? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Portes, élevez vos linteaux, élevez-les, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est donc ce roi de gloire ? L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Amen. Ésa Abraham, ésa Jacob, anyu Isaac a Jéhovah Nzambe. Wo te fe ô ne ésa Jésus Christ, a bia Nzambe bi to fe bon bwoé. Vôm bimem ya Jésus Christ a te a Jéhovah Nzambe. Tate bia bete bi mane zu nda jône ti te mana môs ya den a Jéhovah Nzambe. Zeni a zu bi ti bia bebién. Ke tate bia mina bi le mvi, betiam beti meval me va be sem a Jéhovah Nzambe. Aval bia sem mejôm mia so a nyu. Nde bia sem dia a min'nem été. Dia na bo dulu bia wulu a Jéhovah Nzambe, ne ve minsem été a Jéhovah Nzambe. Bi nga yem na non a Nzambe ô ne lôm nsisim wé. Nye ta zi fup bia minlem a Jéhovah Nzambe, nde be ne mfuban a wala di. A bo ba be ne te bo mis. Zeni a dia ma ye fa wa na fa bo do fa a Jéhovah Nzambe. Tate, ke bi to ndi na Nzambe, ô ne nyu a jôm été na ô di ya we bia môt na ata kong na le mam mabe de. Ali de zeni ana kong wa Jéhovah Nzambe, ke bi to ndi na ma a dia bia wala di. Tate bi to ngul ya si ma bia ye fa ma na fa bo do fe. Le thème de la repentance. Dans ce passage, nous notons également l'accomplissement de la prophétie d'Ésaïe contenue dans l'un des versets lorsqu'il est écrit : « Voici la voix de celui qui crie dans le désert, préparez le chemin du Seigneur, aplanissez ses sentiers. » Jean-Baptiste, ici, dans ce passage, reconnaît la grandeur de Jésus. Pour cela, il n'est que le précurseur du Christ. Il n'est que celui-là qui doit sarcler, qui doit aménager, qui doit baliser le chemin du Seigneur Jésus-Christ. Et c'est pour cela que dans son travail, il fait tout pour que Christ croisse et que lui-même diminue. Jean-Baptiste sait que Jésus est plus puissant que lui, car il dit : « Il est plus puissant que moi. Je ne suis pas digne. Je n'ai pas la capacité, la prétention, ne serait-ce que de toucher ses souliers. » D'autres signes sont perceptibles dans ce passage, montrant la reconnaissance de la grandeur de Jésus par rapport à Jean-Baptiste. Premièrement, Jean est humble. Pour reconnaître la grandeur de l'autre, il faut être humble. Il est plus puissant que moi. Reconnaît la grandeur de l'autre. Il se rabaisse. Pour ce faire, il s'habille en poil de chameau, un habillement simple. EPC jadis une église de référence avec des institutions de référence. Tout est parti en lambeaux à cause de nos luttes d'intérêt. Baba. L'alchimie. L'alchimie. Oui, mesdames et messieurs, bienvenue à la zone 11, la zone réputée comme la zone de Paul Biya. Charisme l'a acheté. La jeune n'ont abandonné non berger. Écho. Voici, oh, qu'il est doux et agréable pour des frères de demeurer ensemble. Ce légendaire verset biblique du 133e vers, du 130. Oui, cela fait exactement un an que les jeunes de ce très beau et cher consistoire. En réalité, nous sommes actuellement dans le stade, au stade de Messa. Le chant concours sur le thème de l'année, qui est celui de Qu'en sonne l'heure de la justice et de la vengeance. Nous avons notamment